Lah, pada kemana ini keronco-keronco? Takut kali sama gua. Ya, namanya juga pengacara, pengamanan segala banyak acara. Nggak ada satupun di sini yang berani ngelawan gua. Walaupun gua sendiri, dia banyak. The full of power. Lah, ini apa ini nih? Mereka-mereka ini. Wah, bajing loncat nih. Lihat, tiba-tiba ada yang mau diuntai. Ayo kita masuk. Bentar. Apa komen? Ini kayaknya menurut saya ini harus dilestarikan. Ini bukan hiburan. Terbalik. Kita nggak Saya ngeliat dari kejauhan sana. Ini relate banget sih dari gambaran ya. Kayak pejabat sama rakyat. Jadi kayak pejabat yang udah jadi, yang ribet tetap aja pada rakyat. Bisa ngomong ya ternyata ya. Ayo kita masuk. Santai aja orang-orang kayak gini. Oh ini. Yang ditepok ini kepala yang dipegang sama dia. Kenapa? Latah kali Pak ya? SOP kami di sini harus kita cek dulu apakah Anda dalam keadaan sehat walafiat. Silakan Dika. Tolong di swab Pak Dika. Kok ada pengecekan seperti ini ya? Ada. Enggak mulutnya. Dia mah serem mainannya batuk-batuk. Lu kenapa batuk-batuk terus? Ini kayak ada yang ngelitikin. Salah. Karena nama lu Dustin. Kenapa? Lah, kenapa? Das itu debu. Ini masuk kemasukan debu dia. Iya. Ganti Iya. nama lo, jangan Dustin. Iya, airnya tertanam ke gue ya. Saya cek dulu ya. Aman sih Pak tadi kayak. Enggak. Kamu dari mana aman coba? Lah, darah normal Pak. Bukan itu. Apa? Enggak. Gimana komandan? Apa Pak? Aman sih. Aman ya? Masih di bawah rata-rata. Aman. Dalam rangka apa kamu ikut Afi? Hah? Afi? Apa? Kan menuju puncak dia. Iya sih. Menuju puncak, ya benar. Iya sih, menuju puncak dia. Iya dong. Kan bikin kemacetan. Iya benar. Tapi saya Anda tahu rambu-rambu lalu lintas kan? sangat tahu sekali. Itu saya sangat pahami. Begitu berjalan ke puncak tentu tahu kan mana-mana yang harus dilewatin, mana-mana yang tidak. Yang tidak itu segitiga merah. Saya mau tes Anda ya. Ya. Ini apa artinya? Rambu apa itu? Oh, itu spin egg ya? Jalan dikejak gitu. Kamu ngerti rambu apa enggak? Katanya Anda tahu rambu, paham nggak? Paham nggak? Paham. Ini tandanya Ah. mobil penyanyi dangdut. Nah, Oh, karena punya Goyang. mobil goyang. Mobil gua, oh, bener. Rambu ini ada di Ancol kalau malam. Goyang. Kok bisa Pak? Kan mobil goyang. Mobil berembun Oh, iya. itu Banyak namanya. hiburan di sana. Artinya jalanan licin, berhati-hati. Oh, justru ini ini rek adegan ini diambil dari foto saya dah Pak, sepertinya. Anda tadi bilang spin egg, Anda berarti nggak ngerti. Yang selanjutnya, ini artinya apa? The Beatles. Kalau di Beatles berempat, ini kan dua sendiri. John Lennon. Oh, tapi bukan itu. Bukan. Ini artinya menyeberang. Menyeberang gimana nggak gerak-gerak dia? Kan itu cuma gambar doang. Gambar ceritanya. Kalau lama-lama saya hajar nih kamu. Sabar komandan. Karena nggak ngerti rambu, pantesan rambu. aja bikin macet. Terakhir ini. Jangan dites yang gini-gini, soalnya saya awam banget Pak. Pada Dah, saat katanya Ya, paham. katanya paham. tadi. Anda kalau mengemudi kan harus paham ini Iya. rambunya. Ini apa artinya? Ini gampang sekali nih. nyanyi dangdut. Gimana maksudnya? Stop. Kau mencuri hatiku. Enggak, ini kayak ngasih. Hah? Mau nyabut tulang belakang. Ini kacau. Fatality. Nggak ngerti kan? Jadinya fatality. Fatality jadinya. Kamu tahu nggak kemarin tuh di puncak itu sudah dibikin rekayasa jalannya. Kenapa dilanggar? Berarti itu sama aja kamu nggak menghargai Camelia Malik. Kok bisa Pak? Kan ada liriknya. Kalau jalan sudah direkayasa dan berjalan hiburan dewasa. Kalau cinta sudah direkayasa. Gitu. Anda kemarin ketemu di mobil?
Saya sendiri. Oke, saya mau lihat. Coba kamu mengemudi mobil seperti apa? Oke, ketika mau belok kanan, apa yang Anda lakukan? Kalau ketika mau belok kanan. Ini sesuai kronologis yang Sebentar saya lu jalani. mesti dilaporin ke BMKG nih. Kenapa? Mulutnya erupsi mulu. Belok kanan. Belok kanan. Kan ngambil dulu ke sana buat enak. Ngapain? Orang belok kanan Ngapain? Ngapain? begini dulu. Anda tidak melakukan stand dulu, nyalain Ini, stand Fir, dulu. Ada pogah di tengah-tengah. Jadi saya mundur dulu dikit, langsung ambil kanan. Orang belok kanan itu Ya. yang pertama dilakukan adalah lihat spion kanan. Nah, Apakah ada pengendara di sana, baru nyalakan lampu sen. Gitu aja Mas Angga. Mana spion Anda? Oke, itu kesalahan saya mungkin. Jadi pas lagi mau belok gini, wah nggak kelihatan nih yang bagian belakangnya. Akhirnya saya memberanikan diri untuk resiko apapun dan terjadilah itu. Nih feeling gue deh yang bawa tayo deh. Kalau Tayo lebih beresiko lagi, soalnya Coba. banyak penumpang. Gambarkan kronologis Anda. silakan. Gambarkan. Sana. Gimana kronologisnya kejadiannya saat itu menurut versi Anda? Menurut versi saya. Kita cocokkan dengan versi masyarakat. Oke. Untuk yang pertama kronologisnya kan saya jalan ke sini nih. Ini kan warpat nih. Warpat. Ah, di sini tepatnya. Nah, ini yang salah sih. Pada saat saya mau belok yang berasa saya ada kesalahan di sini nih. Karena pagarnya kayak pagar tangkuban perahu nih. Anda dari arah sini. Dari arah sini. Mau ke Mau ke sini, Pak. Anda dari arah sini. Dari arah sini. Harusnya ke sini. Harusnya ke sini. Pada saat belokan harusnya Anda mengurangi Kemacetan. kecepatan. Kecepatan. Ini kecepatan. Kecepatan. Ya. Harusnya kecepatan. Ini. Ya. Berapa Belok kecepatan Anda saat itu Kecepatan di Anda situ? sini dari sini berapa? Berapa kecepatan? Dari sini, dari Oh, sini dari nih, mana sih? dari sini. Oh, dari sini. Ya, Dari sini berapa berapa kecepatan Anda? Berapa enaknya ya? Ya nggak tahu. Situ, ya. 24. 24 km per jam. 24 km. Ya nggak jalan itu namanya. Anda Pelan naik banget. bentor 24 km per jam. Mana dong tolong? Gini. Tolong gini. Oke, gambarkan. Hah? Dirobek aja dirobek. Sini aja ya. Dah. Gambarkan Seperti itu, kejadian ketika Anda putar balik dan tabrakan beruntun. Coba gambarkan. Nih. Jadi kan kayak kesusun. Itu apaan? Anggaplah sebuah mobil. Yang Buah mobil. Beli Bannya mana? Bannya mana? Bannya Bannya yang mana? banyak ketutupan mobil depan. Oh itu mobil. Ini mobil. Mobil beruntun. Nah, ini kan Anda mobil Anda yang mana? Mobil Anda yang mana? yang mobil saya yang ini yang depan dong. Oke. Yang Kan Anda mobil- putar balik. Nah, kan saya mau terbalik. Putar balik gimana? Terus ada Pak Oga sini ya. Hmm. Nah, di sini kan yang tadi warung nih. Hmm. Nah, pas warung, saya mau putar balik sini, terus saya kena rem sini. Pada saat Kena rem. Rem itu gimana maksudnya? Anda kena rem. pengen ngegas, tiba-tiba yang kena rem. Ya akhirnya saya berhenti lah di situ. Kok bisa pengen ngegas yang kena rem? Ya kena rem karena di situ Ada Pak Oga? Bukan, ada Pak Oga. Coba Ada posisi belokan. pedal rem itu sebelah mana? Coba. Mana ya? Coba. Sebelah paling, ini kan ada 3 nih kalau manual. Paling kiri rem. Iya. Paling kanan gas. Hah. Tengahnya kupling. Jadi kaki lo begini nih.